Phaisalo Sompa Dotto Palni nogo sikok habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Teliamura Shantinagar amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Hasteo police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sal kwthang kwthangno sikok habwi manwi khwnwi khokmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai nogo kebo borok kwrwisani sep naharwi kaisinwi pori rangchakni manwi khwnwi tei 1 lakh rang cash twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Teliamura Shantinagar amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Teliamura Dosmighat, Shantinagar. খবর পাইলাম আমরা, একটা ইনফরমেশন পাইছি যে এই শম্পা দত্তের বাড়িতে বলে চুরি হয়েছে। চুরি হয়েছে শম্পা দত্ত আর ওয়াইফ অফ সঞ্জিত, সুজিত দত্ত, আরে সুজিত পাল। শম্পা দত্ত পাল আর সুজিত পাল। কি কি চুরি হয়েছে? তো চুরি হয়েছে প্রায় গোল্ড নিছে প্রায় 13 ভরির মতন, আর 1 লক্ষ টাকা ছিল লকারে, লকারে বলতে গডরেজে ছিল আর কি। কি করবেন স্যার? এটা মানে কারা হইতারে এমন, বিগত কিছুদিন ধরে খোয়াই ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে অনেক জায়গার মধ্যে চুরি হইতাছে। কারা হইতে পারে, এটা কেমনে কমু? চুর তো আমি আর কিছু এখান থেকে স্যার থানাটা কত দূর দূরত্ব? এখান থেকে থানা কত দূর? আধা কিলোমিটার হবে। আধা ধরলাম আর কি। তো পুলিশের মানে কি, মানে ভূমিকা কিরকম? পুলিশ তো সবসময় ডিউটিতে ব্যস্ত আছে। পেট্রোলিং করেনি? রাত্রেবেলা পেট্রোলিং আছে, দিনের বেলা তো বাইক মোবাইল আছে, সবাই ডিউটি করতেছে। আমিও সকালবেলা আইছি, 2টার সময় আইছি ডিউটির থেকে, আইলাম অখন 4টা বাজলো। ডিউটি তো করতেই আছে পুলিশে। এরকম কোনো ডাউট আছে নি কারোর প্রতি? আর তো এরকম তো কিছু মানে বলতে পারছে না, বলতে পারছে কি রাজমিস্ত্রি বলে কাজ করছিল 5-6 দিন আগে, কি বাথরুমের কাজ করছিল, তার দিকে সন্দেহ হইতেছে, কি বা কার এখন। Abo hai khe sal kwthang kwthang sikok nogo habwi manwi khwnwi khokmani patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai patimungno nugwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khammung. Teliamurani simi Hermani kokthum, Chini Khorang.